Aki Nancy, felis felis nochi. Bon bini serka nos riba plataforma Entrevista ku Welkom, bon bini nan. Kon ta? Kon a bai ku dia di awe? Meskos tambe un bon tardi pa un i tur aya na Kòrsou. Nos ta kontento ku nos por te huntu ku bo un bes mas riba plataforma Entrevista ku sigur hopi hopi kos pa awe pendiente. Programanan sumamente interesante. Nos ta tin kolega Tico Armenta ku dos programa masha masha interesante mes. Nos tabata huntu kuné tambe un ratu live riba e situashon aki na Hulanda, pero eseinan ta haña ménos atenshon awor aki, òf e situashon ei ta haña ménos atenshon awor aki, pasobra awor aki ta ora pa nos ban kòmbersá ku un yu di tera, nos ban enfoká riba Kòrsou, nos ban enfoká riba elekshon próksimamente, anto mi ta referiendo akinana na e invitado di awor aki ku ta Meester Doctorandus Javier Silvania. Ku ta huntu ku nos den entrevista ku Silvania. Kon ta bai ku bo? E kon ta bai, Javier, kon ta ku bo e bandanan? Aki bandanan ta bon dushi den un esfera masha dushi mes awor aki ku aminda ku sneu ta bayendo for di nos. Na Kòrsou nos tin hopi solo, danki Dios. Esei ta bèrdat, pasobra tin dushi solo i bandanan. Nos a kuminsá henter ki solo awe. Anto esei ta laga e sneu sigui bai. Bo mes sa, ami ta, mi ta un tiki, un tiki tuinman di banda na mi mes ta skep un tiki mas tira mas riba kaya kaminda ku tin mas solo, ya asina e ta disparsé mas lihe posibel. Pero ya, esei ta parti di naturalesa, parti di e bida ku nos a skohe p'e, anto tin ku biba kuné. Esei ta bèrdat. Spera di mira bo pronto na Kòrsou atrobe. Sí, den nòmber di Dios, spera ku nos lo logra pa nos tin na Kòrsou, pa asina nos kubri den e kaso aki elekshon próximamente. Pero awe e programa aki ta bai riba abo, ta bai over di abo su candidatura como candidatura pa pa eleccion próximamente. Anto mas cu claro esey ta pone cu nos ta ban conversa un tiki riba diferente topico cu ta hopi interesante pa cu bo candidato number 4 riba lista di MFK, no? Sí, number 4, sí. Number 4, sí, sí, sí. Ma, ma, ma pega riba 5, paso djadumingu, of djasabra nos tin Bram. Ta net despues di bo ku ta 5. Sí, Bram ta number 5, am ta number 4, sí. Sí, korekto, korekto. Kon ta bo kampaña? E ta bayendo bon. Nos ta druk bezig. Kada kandidato ta hasi esfuerso pa e por profilá, pa e por manda e mensahe pa e pueblo di Kòrsou. So kada kandidato ta deseá tambe pa pone sufisiente voto durante di elekshon. Sí, sí, sí. Ok, ban spera sigur ku boso deseo lo wòrdu kumplí i mi ta masha, masha, masha interesá pa wak kon e kampaña ke lo desaroyá dentro di bo persona komo un profeshonal ta den arena polítiko, kon lo bo wòrdu aseptá den arena polítiko i tambe mas klaro kon abo ta aseptá ku e arena ta. Pasobra mi ta imaginá ku e switch mental lo bo hasié el kaba, pero bo mester hasié si. Bon ya, pero e mundu polítiko mi konosé di ántes. So ántes mi tabata traha na Belastingdienst i mi tabata tabatin un funshon kaminda mi ta tin hopi kontakto direkto ku e minister di finansa. Dus mi mi a kustumbrá bai fòrti duna konseho. Dus mi konosé e e weganan polítiko. Dus mi ta nobo den den ku riba lista, ta promé biaha mi ta riba lista, pero mi konosé kambia di fòrti pa años kaba. Hopi bon, hopi bon. Bo sa ki mi kere chea ku bo, no? Segun ami, awe den notisia mi a tende basta asuntu di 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 SVB, kos ta basta papel di bandanan. Bon si e fondo di SVB ya ta un tiki bashí, e pòchi sèn ta bashí. E nan tin ku paga prima pa AOV pa ora ku nan hasi 65 aña pa SVB paga e penshon di behes. Anto SVB a konsehá minister pa en bes pa baha e montante ku nan ta paga tur luna. Normalmente un hende ta haña un ochashent i tantu florin pa luna, nan ke hasi un bahele ku 10%. Wow! Enton ta kon hende ta hasi biba? Kon bo di? Esei ta un drama. Si, ta kon, ta kon hende ta hasi biba e ora ei? Bo sa di 800 florin bo no por beba, djis realisá bo mes ku na Kòrsou minimum loon ta 1600 florin pa luna. Dus un penshonado ku ta penshon di SVB so e ta kobra, e ta e mitar di e montante ei. Dus dje montante ei bo no por biba ni matá. Ta tristu, na Kòrsou bo ta mira penshonadonan hendenan di shetenta aña te ora ochenta aña ta traha komo bewaker. Esei ta un pena ora bo ripará esei. Sí, sí, ta sigur. Bon spera. Awor, awor, eigenlijk mi mester, mi mester hasi pregunta aki na abo, no. Bosnan ta kere komo MFK ku bosnan tin otro solushon ku no ta baha e, e suma ku ta paga na 10% pasobra si mi no ta kibuká, e fondo aki ta kore un peliger ku na 2028 lo e por yega na un, un deficit di um, un milyard florin segun. Wak, tin vários otro medida ku por tuma. Loke nos ta lamentá ta ku ta tuma e medida di mas fásil. E medida di mas fásil ta kòrta e uitkering ku 10%. Bo ta kastigá esnan mas vulnerabel ku ta e penshonado. Miéntras ku tin otro medidanan ku SVB i minister por tuma. Nan mi daba un par di ehèmpel. Na Kòrsou tin hendenan ku ta traha swart, nan no ta paga prima di seguro soshal. Esei ta un dje motibunan dikon e fondo di SVB ta bashí. Dus SVB den su maneho mester bai pone mas atenshon na kòntròl pa asina un i tur ku ta traha kumpli ku nan obligashon i paga prima di seguro soshal. Dus einan por tin parti di uitvoering. Ta un responsabilidat di SVB pa hasi esei. Uno. Dos, e organisashon di SVB tambe mester wak unda por baha gastu. Nos na altura ku ku tin tin kaminda ku tin gastunan tin ki esagerá ku bo tin espasio pa bo por kòrta. Dus einan tambe mester bai wak. Den salubridat ta konosí ku tin dispidimentu di sèn, malgastamentu di sèn pa ku kuido médiko. Esei tambe ta un heilige huisje ku mester wòrdu atendé. Dus tin diferente ehersisio ku bo por hasi Pa bo baha gastu. Mi ta lamentá ku ta skohe kaminda mas fásil, pasobra e penshonado ta un grupo vulnerabel, e no ta habri su boka, anto e nan bo ta djis kòrta, anto ya, nos ta kla. No, no mester hasi asina ku hende. Esei mi ta repará hopi ku e gobièrnu aki ke ta skohe kaminda mas fásil pa baha gastu. Sí, bo sa, bo ta, bo ta menshoná e kos awor aki, uh, mi ta kòrda en bèrdat algun den, den pasado gruponan di penshonado ku a uni, um, segun mi ta aña pasá ainda penshonadonan di hospital tabata buska pa ta na mesa ku gobièrnu paso nan, uh, nan tabata den basta insertidumbre ora ku e kambio di Sint Elisabeth pa bai CMC. Anto bo ta bisa esaki mi ta, mi ta bin pensa mas un rato anto bon por laga laga na mi permití mi usa e plataforma bis'é Bo por ta kon profesional ku bo kier, pero bo ta papia di sierto topiko, mentalmente bo ta pasa riba un hende. Enton mi ta kòrda antes aña mi mama su tio, hende grandi, sintá ta traha bowaka, kaminda el a traha henter su bida kaba, anto ku su setenta aña ainda trahando bowaka na pòmpi gasolin. E kos ku bo ta bisa aki e ta duro, bo sa no? E ta duro. Anto esei ta parti inhumano. Dus p'esei mi ta mas tristu ainda ku bo ta bai kòrta ora e da den shon su penshun di behes. Miéntras ku bo tin otro kaminda ku bo por a baha gastu, unda ku bo no ta hasi esei. I nan mi tin e problema pasobra den tur e medidanan ku ta wòrdu tuma semper ta esun ku ta mas vulnerabel te ta sali perhudiká pasobra e penshonadonan nan no ta uní, nan no tin organisashon ku ta lanta na nan interes, nan no ta bai protestá. Dus ora nan ta mas fásil pa bo kòrta serka nan i ya bia ta kontinuá. Mientras cu si ta si tabata dokternan, si specialistanan, eseinan si ta lanta y protesta, dus nan tin influencia, nan tin nan propio organisacion, nan ta netwerk, dus nan ta influencia toma di decision. Mientras cu e pensionado ta keda ketu, anto nan ya ta manera carne, antes mi ta tin carne, ora cacho ta morde mi grita, mi ta grita. Si, si, corecto, corecto. E ta, e ta hopi tristu loke nos hasi ku nos pensionadonan. Anto mi ta bisa semper, no, pa esunnan ku a build up e pais pa bo, ami ta konsiderá ku mester balorá e hende ku a traha promé ku bo laga espasio pa abo sigui despues. Um, loke sí mi ta lamentá, i nos nos den amplio den un programa so riba dje ku Juan Lamun, anto mi ta duna bo un primisia mes, por ta bo no ta baha gastu strukturalmente, pero un gastamentu di sèn ku ta bai tuma lugá djabièrnè awor. Ayer anochi nos papia ku Wim van Lemon, nos ta bisa ku tòg e penshonadonan ku ta kompinchi, nan ta baha for di nan trabou, nan ta bira consultant pa e gobièrnu, pa nan partido e ora ei, manera awor aki ta tumando lugá. Anto, kimikamente ku nos por baha gastu, Javier, abo ta den arena polítiko, ami no. Djabièrnè awor, na Bon Bini Building kaminda OWCS ta, edifisio bunito asina ei, kaminda ku minister a hür un kantor aparte den pa e por sinta awor aki. Djabièrnè awor, n'e momentonan aki, ámtenarnan ta reglando último detayes pa e opening, e soft opening, manera un fiestin chikitu pa e minister mustra ku el a habri su kantor na OWCS. Bo ta imaginá bo anto nos pensionadonan ta ta pasa den lokual ku abo ta deskribí aki? Bo ta papia di e minister di enseñansa? Korekto, korekto. Anto e ta bai sinta mashá ta ta un luna òf dos e ta bai sinta riba e stul ei. El a saka inspeksie for di den e kantor di inspeksie, anto e a yuda e kantor pa e sinti den ku su ministerio ora ei. Ay, mi Dios. Mira, si ku bo sa gobierno mes tin yen edificio di dje ku ta para bashí ku bo por usa, pero no, nos ta bai huur serka Family and Friends, paga un fortuna na huur tur luna. Anto bo menshoná tambe, Cualkier cos cu mester worde haci, bo no ta haci us di ambtenaar, pero bo ta haci us di consultant, en e consultant tambe ta family and friends. Cos. Y esey no e discrimine di placa ta bay. Ta e placa di nos tur cu ta paga belasting ta bay na pagamento di huur, na pagamento di consultant, pero ora cu mester haci algo pa e pensionado, no tin espacio. Awor ta por e bisa cu no tin esey. Anto pa e pensionado si bo tuve corta, bo tuve bezuinig, anto e todo compronde cu no tin sec. Pero pa otro cosnan si tin sec. Awo ya, ta un informacion cu ami ta dispone di dje, dus lo mi ke conseha bo como politico pa laga bosnan tentakelsnan sali pa wak informacion y pasobra mi ta kere cu sigur ta un cos pa tackle, un cos pa atende cune. Mas lihe posibel, pasobra no por sigui, no por sigui asina ki realmente nos ta nos despidi hopi plaka na kosnan sin ta na nodi, mi ke teg, mi no ke tapijt den e kantoor, mi ke tegel. Bos, bos, no, no, bo ta hari pero ta kos ku ta pasando awor aki, kos ku ta pasando. Pero bo sa kiko ta tristu? Un ta awor ku esei ta pasa. Ta kos ku ta pasa i sigui pasa, anto ku nos no ta siña nos lèsnan eigenlijk. Anto e kos di mas tristu ta ku e pueblo di Kòrsou tin ora no ta ni sikiera konsiente di e displimentu di plaka ei. Nan ta ni sikiera konsiente ku tin un grupo ku ta djòdjò mientras ku nan ta pasa kastigu. Pasobra ki mi ta tristu ora un hende ta keda kontentu ku djis un flanè di kampaña, un bòn di kumida di sheu florin, e ta sha kontentu. Mes ku eigentlik e hende di sabi su boka bisa, no ta un flanè mi mester, no ta un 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 kèts mi mester, loke mi mester ta mehorá mi kondishon di bida. Esei ta importante, e shon haña un trabou ku ta paga bon, ke tin un kas ke bo e paden dje, ke tin Pas i trankilidat. Esei ta kosnan ku nos mester para p'e, esei loke nos mester lucha pa nos por logra. Nos ta manera kos ku nos no ke yega einan, pero mi ta spera di kurason ku ora mi skucha bo papia mi ta haña un speransa, un kaminda ku nos ta nos ta bai kana yega. Anto mi ta kere ku Ku e konosementu ku bo tin, sperando ku bo ta implementá i laga pasa e leinan nesesario pa nos por bai krea kambio. Awor, laga nos lòs un ratu asina for di for di lokual nos ta papiando, pasobra mi a mira un komunikado di bo ku mi tin ku bisa bo mi a mir'é drenta ayer anochi, el a pone mi drumi ku basta doló di kabes, pasobra mi a yega bisa e plataforma kinan ku ami ta traha den e den e ramo di kuido, anto Mi no por maginá loke mi a lesa. Ontvanger a pone beslag riba kama di pensionado ku Alzheimer. Ba, ba kansa mi, ba kansa mi ruman e komunikado ei. Ba kansa mi, serio. Kiko ta pasando? Splika mi. Bon, na Kòrsou tin un défisit, kada di gobièrnu ta bashí. Hopi komersiantenan a stòp di paga belasting for dor di covid, turistanan ta bini, mester a sera negosio, tur eseinan. Dus entrada di gobièrnu a baha i nan ta paga ménos belasting. Pero gobièrnu si tin su gastunan, mester paga ámtenar, mester paga consultant, mester paga hür, mester organisá fiesta, dus tin gastunan ku a keda normal. Nan baha gastu. Dus gobièrnu tin un problema e ora ei i minister di Finansa, Kenneth Gijsbertha, a duna opdracht pa bai kobra e sènnan ku tin riba kaya. Dus pone un preshon riba e trahadónan di ontvanger awor pa bai pluma pueblo di Kòrsou pa be saka un sèn ku no tin. Dus awor aki nan deurwaarder ta pone beslag manera loko. Nan ta bai pone beslag riba penshon di un penshonado. Dus ku nan ta tuma kontakto ku APC, ku ta e pensioenfonds, anto pa APC retené tur luna un sierto montante dje penshon dje penshonado. Nan ta bai kas di e penshonado bai pone beslag riba su kas òf riba e mueblesnan ku tin den e kas. So ora ku deurwaarder bai pone beslag, e ta, nos tin loke nos ta yama bodembeslag. Na e adres kaminda e penshonado ta biba, na e adres ei ta pone beslag riba tur roerende zaken. Dus si deurwaarder bini, e ta wak bo televishon, e ta wak bo mesa ku stul, e ta pone beslag riba dje. Eigenlijk e no tin mag pone beslag si riba kosnan di uso personal, pensa riba paña, bo kuminda, pero e televishon si ta pone beslag riba dje. Anto hopi di e deurwaardernan di antes a bai ku penshun, dus ora ku nan ontvanger tin hopi deurwaardernan yòn ku ta wor ta siña e trabou, ku ta ku e entusiasmo ta bin pone beslag rond Kòrsou, sin tene kuenta ku bo tin un penshonado ku tin nan nan mente ta un tiki debil dor di edat, tin penshonado ku dòkter a konstatá ku nan tin Alzheimer, dus e hende ta komprondé kosnan bon mas. Pero ya, E ta haña su aanslag, el a lubidá mes ku el a haña papel ei. Despues deurwaarder ta bin pone beslag na kas di ansiano. No solo na kas di ansiano, bo tin fundashonnan tambe ku ta manehá kasnan di ansiano. E fundashonnan einan tambe a bishita di deurwaarder ku a bin pone beslag pasobra e fundashon tambe tin debe di belasting. E situacion ta, e situacion ta penoso, penoso. Ora mi a lesa bo comunicado ayera mi a keda di shock um, pa cu e situacion aki. Anto ta con ontvanger ta, ta trata nos hendenan asina aki. Awor bo ta bezig, MFK ta bezig cu un proposicion di ley pa bay over na kwijtschelding pa e hendenan cu por yega na, na remarke pa kwijtschelding. Bo splica un tiki di esaki? Bon, um, Laat mi daba un ehèmpel simpel. Un hopi penshonado na Kòrsou no tin penshun di trabou. Úniko penshun ku nan ta risibí ta e ocho shen florin ku SVB ta paga. E ocho shen florin ei nos a diskutí un ratu ei, asina mes SVB ke bai bah'é ku 10%. Dus e 800 florin ei no ta yega pa bo por biba di dje. Pero e penshonado E tin su kas propio, e kas ku el a traha 30 aña pasá, pero awor e keda dor ku balor di riba merkado a subi, dus tur kas su balor a subi, e tereno su balor a subi. Dus basá riba balor di e onroerende zaak ta pone aanslag. E penshonado ta doño dje kas, e ta haña un aanslag di 800 florin, 1200 florin, pero ke no por paga pasobra ta penshon di so e ta kobra. So, ora ku pone aanslag di OZP, no ta tene kuenta kuantu bo ta gana, ta wak solamente balor di e kas ku tene. Dus e wende asina, mi kabe kontestá bo, un wende asina ei no por paga e aanslag. Kiko ontvanger ta ta spera e ora ei? Ku e penshonado di sera un areglo di pago pa e paga tur luna. Bo ke bisa mi ta kon un hende ku ta haña 800 florin por trese tur luna shen florin pa ontvanger. Ta di kiko e ta biba? E tin ku kome, e tin ku bebe, e e tin ku paga awa ku lus. Si no, nan ta paga nan ta kòrta su kuriente. Dus e no tin un espasio pa e por paga. Anto pa e hendenan ku no tin moda di paga, nos a bin ku un proposishon di lei pa asina ontvanger kanselá e debe. Ku ontvanger kanselá e debe ta nifiká ku ta stòp di kobra e hende i no ta pone aanslag mas pasobra bo sa ku e hende aki no ta den un situashon finansiero pa paga. Pasobra na e momento aki loke ta pasa ta ku ta pone beslag riba e kas di e hende. Ora bo pone beslag riba e kas di e hende bo ta trese un. Bo ta stroba e shon su pas i trankilidat. E ta tur hanshá den su kas awor, nan a bin pone beslag awe di moda di paga. Bo no por hasi esei ku hendenan ku ta grandi, kaba vulnerabel i ku ta henter nan bida na traha pa edifiká e pais aki. E ta zona, e ta zona laf ora mi skucha esaki. Awor mi tin ku puntra bo mesora pasobra E hende lo bisa si, ora bo duna kwijtschelding e kar di gobierno ta keda bashí, e e e gobierno ta bai yega na fondo, etcetera, etcetera, pero kon nos por hasi? Kon kon nos por solushoná e kos aki bo ta kere? Oke bo. Imaginá bo, e awor aki nan, loke ta pasa awor aki ta, paso e proposishon di lei, proposishon di lei ku MFK a entregá ainda e no a pasa parlamento ainda, e no a bira lei ainda. Dus awor kinan loke ta pasa ta ku e ontvanger ta pone beslag riba e kas dje penshonado. Pero ontvanger no por bende e kas ei pasobra e ta unda e penshonado ta bai biba. Dus riba e kas ta keda un beslag ta te dia ora e penshonado muri. Ora ku e yu nan heredá e kas, nan ta heredá tambe e debe di e defuntu. Anto esaki lo bini den e lei? No, no, mi ta papia di lei manera ta awor aki. Manera ta awor aki, ok. Si, si, mi ta papia di e lei manera ta awor aki. So awor no por exoneracion pa debe di belasting. Dus e debe ta keda pa habri einanan, si e pensionado muri, su yunan ta hereda e debe, cual nan tube paga e debenan di belasting dje tata of e mama ka muri. Esey ta loke ta pasa den e momento aki. Pa mi contesta bo pregunta, dus gobierno ora einanan Tarde of trempan ke be saka e sèn of for di e penshonado of di su herederonan. Pero e tragedia di Kòrsou ta ku yunan ta heredá kas pero nan mes ta keda biba den e kas ei, ta tin bia nan ta desempleá, nan poko ni modo di paga e belasting. Dus tòg na final di dia gobièrnu no ta bin haña e sèn ei, pasobra mayoria hende na Kòrsou ta minimum loon nan ta kobra òf ta penshun di dos di SVB di 800 florin. Sí, sí. Anto ora ei nos ta ban purba wòrdu aki, den e kaso di MFK ta bai purba pa por yega na un kwijtschelding pa e debe aki, modo ku bo ta krea, bo ta un un alivio pa e persona. E ta un alivio pa e penshonado, ma e ta un alivio tambe si e penshonado muri, su yunan no ta beheredá un debe di belasting. Pasobra gobièrnu tòg na final di dia lo no haña e sèn ei. Pasobra hende pober no, nan por bende e kas ei pa paga belasting pasobra ta un kas so nan tin. Tin mester di tres generashon ta biba den mesun kas ei. Dus e kas ta e úniko propiedat ku e famia tini. Sí. E, e, e proposishon di lei aki lo e wòrdu, lo e wòrdu aseptá bo ta kere den parlamento próksimamente ora ku MFK presentá esaki? Mi ta spera ke ta wòrdu akseptá i ta p'esei tambe nos ta pidi e pueblo di Kòrsou pa vota masalmente riba MFK pasobra ora ku nos forma un gobièrnu ku signatura di MFK ta nifiká gobièrnu tin mayoria di asientonan den parlamento anto ora e un proposishon di lei ta wòrdu aprobá dor di parlamento bo mester djesun voto. Ta koalishon tin djesun òf mas voto. Dus ta p'esei ta importante pa nos ta den gobièrnu i Pek a bisa esaki, e leinan ku nos ta entregá ora ku nos ta den gobièrnu nan tin prioridat. Ta e promé kosnan ku nos tin ku sòru pa kumpli kuné pasobra nos no ta hasi promesa bashí, nos tin e lei traha kaba, dus nos tin ku sòru pa e kada su kaminda, su trayekto ke tin ku kana pa e por wòrdu publiká den publikatieblad pa asina e lei drenta na bigor. Ki ròl, ki ròl e parti, por bisa e Ministerio di Finansas, pero henter e situashon finansiero di pais manera un CFT etcetera ta hunga den un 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 proposishon di lei asina aki? Tur proposishon di lei, ora e pasa e trayekto lo drenta konseho. Bo ta haña konseho positivo, ménos positivo, ta keda na e gobièrnu di turno pa wak kiko e ta bay hasi ku konseho. Mi por na bo un ehèmpel di noodwet. A drenta konseho negativo di Raad van Advies, gobièrnu, kabinete Rhuggenaath tòg a pasa e lei ei, el a drenta na bigor. Dus e gobièrnu di turno te ta disidí si e lei ta pasa si òf no, pasobra nan tin mayoria di asiento den parlamento. Ta asina nos sistema ta funshoná. Bo por haña konseho positivo òf ménos positivo, pero ta gobièrnu na final ta disidí. Loke sí mi a hasi den e proposishon di leinan ku nos a trata, pa sòru ku si ora bo krea un buraku, un derving, bo tin wak den e mesun lei einan unda bo ta saka sèn pa sera e buraku ei. Esei sí nos a hasi. Anto pa loke ta e parti di sania debe bieu di belasting, bo no ta krea buraku. Den e memoria van toelichting mi ta sita fo'i diferente rapòrt i tambe konseho di CFT kaminda ta bisa ku gobièrnu traha begroting ku no ta realístiko. Pasobra gobièrnu ta premira ku e tin ku bai risibí mas ku un milyard di debe bieu di belasting. Anto aña den aña afó Gobierno a hasi ehersisio, Belastingdienst a hasi ehersisio pa por a kobra e sèn ei, pero e sèn no ta drenta. Pasobra simplemente loke ta pasa na Kòrsou ta, antes ta esta tabata un parti, un fout di Belastingdienst, ku nan ta pone taxatieve aanslag. Dus e aanslagnan, mi ta mi ta exagerá bisa kon nan ta huma un sigá, wak e sifranan i manda kobra un hende. Mi ta tin un komersiante ku a konta mi ku el a kuminsá su negoshi, e di dos luna el a haña un aanslag di 40.000, ménos ku pa aña e no ta tin ni sikiera un omzet di 10.000. Dus e aanslag ta sin pia sin kabes, pero ontvanger ta boek e aanslag ei i spera ku nan ta bena 40.000 seke komersiante aki ni mata nunka nan lo no hañ'ele. Anto asina e danan bo tin gobièrnu ta spera di haña mas ku un milyard anto ku esei no t'ei. Dus E na e problema ta den nos pais ku mester hasi un limpiesa den e sifranan di ontvanger pa wak ta kua ta e suma real ku tin riba kaya, anto pa esei nos ban kobr'ele, anto sobrá ku no ta real duna kwijtschelding, anto loke gobièrnu mester hasi ta pa den futuro traha begroting realístiko. Sí. Mi ta ari paso paso ta un discusión ku tin tur aña oye pasa begroting. Nos ta pasa un begroting ku nos tur sa ku no ta no ta no ta lokual ku nos ta nos tin mes òf lokual ya realístiko bo usa e palabra mi ta usa un palabra mas mas chikí mas mas simpel p'e no ta lokual ku e pueblo realmente tin mester. So nos ta pone hopi kos riba papel ku realidat no ta eksistí mas. So bo a menshoná e parti di belasting. Significa cu nos tin cu haci algun cambio den na mi yama e belastingkantoor mes tambe pa funciona e ora enton. Nos mester crea un otro sistema di funciona ideanan pa nos por atende cu tipo di debenan of tipo di situacionnan asina aki. Bon, si. Na mi daba un ehempel cu a pasa siman pasa. Siman pasa un pensionado a bini cerca nos na sede. El a bini cu su aanslag di OZP. Anto el a bin ku su su prueb komprobantenan di pago. El a bin pidi nos yudansa pasobra e tin un debe di belasting i no tin moda di kaba di paga e debe. Ora ku nos a wak e papelnan a resultá ku e señora aki a paga te paga di mas. Pero dor ku su mente ta un tiki swak e no ta komprondé tur e kosnan bon. Eigenlijk e hende ei no ta seka nos na sede e mester a bin. E mester a bai Belastingdienst of bel anto pa e haña e informashon ku e mester. Anto esei e tragedia eigenlijk na Kòrsou ku ora ku bo yama Belastingdienst nan no ta kohe telefòn. Si nan kohe telefòn bo ta haña un hende ku por bisa bo masha kos of e ta pasa e yamada di telefòn ta bai muri. Dus e servisio di Belastingdienst no ta loke nos ta deseá na aña 2021. Anto einan ta kuminsá mester bai reorganisá inspeksie i ontvanger pa nan por duna mihó servisio. Ta nifiká ku Minister di Finansa mester bai invertí mas den ekiponan, mas den e upgrading di e personal pa nan por duna e servisio ku nos ta deseá. Wak, si un deurwaarder, ora ku e bin pa pone beslag, e registrá un kama, un kashi ku un mesa, e deurwaarder e eigenlijk e mester un training pa splik'é ku tin un grens ku e nan mon tin ku bai pasobra ta muchu dimas. E show mester un lès. Sí, bo ta hari, bo ta hari. Ma por tapa mi boka, mi no, pa mi no hari, pero bo tin rason. Bo tin rason, bo tin rason. E ta, e ta kos ku ta pasa, anto realmente mester atendé ku e kosnan aki, paso ta komo si fuera ku e hende no tin ku keda ku nada e ora ei, paso kasi kasi e deurwaarder ke subi riba su dak, anto kita su panchi na e dak bai ku nan tambe. Pero pero bo sa tristu, nan ta na kami kaminda tin sèn mes no, einan si nan ta tribi bai. Ta na unda? Ah, na unda? Ah, bon. Wak, otro siman no, nos ta bin ku un proposishon di lei pasobra mi ta djis nabe primisia. Notarionan pa mas ku 20 aña debe Belastingdienst mas ku 5 miyon florin nan tin fin di hasi overmaking i manda sèn pa ontvanger. No lo beda, ora ku nos ke kumpra un kas un tereno mester pasa akte. E notario ta ta informá na belastingdienst kita tur e debenan di belasting ku tin habrí ainda. Dus pensa riba OZP, erfpacht, plus bo tin ora bo pasa akte mester paga overdrachtsbelasting. Tur e belastingennan, omzetbelasting tambe, e notario ta kobra esun ku ta kumpra e kas ku tereno ta kump e ta kobra e e sèn ei. Ma e sèn ei e ta par e ta parkere riba su kuenta, su stichting derden gelden ei, anto e no ta mand'é ke diligensia nesesario pa ontvanger. Dus e sèn ta keda riba su kuenta, keda kobra interes, anto ontvanger no ta risibí e sèn. Dus einan bo tin ku bai buska sèn. Ora bo ta buska sèn seka shop bubu ta pone beslag riba su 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 kachipin. You know, nos ta fout bezig. Si ba ba kue mi fi base awor aki ku e ku e E asuntu ei bo komi kompletamente fo'i base, pasobra si ta bèrdat anto di en bèrdat e notarionan aki tambe mester bai wòrdu atendé ku nan. Awor e proposishon di lei aki boso ta present'é otro siman ku Dios ke, no? Sí, nos ta bai present'é, sí, nos ta bai present'é. Bo sa loke ta grasioso ta aña pasá nos a bai, ai ku ta poi hari pero mi no nos hari i no yora, Aña pasá un delegashon di MFK a bishitá Ontvanger. Anto ora ku nos ta sintá na Ontvanger, pasobra nos tin bon relashon ku Ontvanger. Mi ke pa ta duidelijk, hè, nos no ta yag riba hende, hè, pasobra e den tin nan kualifiká pa ta hasi nan trabou, ta opdracht na di minister, dus nan tin ku voer e uit. Pero ora nos ta sinta serka nan, nan a konta nos ku toevallig den momento ei notarionan ta den reunion pasobra tin un debe di belasting ku nan no nan tin ku paga. Pero mi a bira puntra nan, pero 20 aña pasá mi ta traha ki denan, ta kon mi e debe no a wòrdu pagá ainda? Dus, 20 aña ta pasa, ainda e notarionan no paga e debe bieu di belasting, nan ta ketu ta reuní, negoshá i papia. Pero baña kontesta? Bon, ki ta e kontesta? Nos ta papia, tin e problemanan tékniko, hurídiko, ku bla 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 bla, pero nos ta traha un proposishon di lei pa solushoná esei, no pa nan sòru manda e sèn ku nan tin riba nan kuenta ei, mand'é pa ontvanger, anto pa den futuro ora ku un notario pasa akte no, promé ku e por inskribí na kadastro e mester a sòru manda e sèn ontvanger promé. Anto si e no manda e sèn di belastingontvanger e no por inskribí e akte na kadastro. Ya, ya, significa ku no ta tur, no ta tur, ma mi ta komprendé unda bosan ke bai ku henter e punto aki, i e ta un kos hopi interesante pa wak kon e desaroyo aki lo kana. Bo sa kima nota tambe den bo, den bo investigashon pa yega na e lei aki, ma tuma nota ku bo no a mantené bo mes solamente na e aspektonan tékniko i finansiero. Pero bo a bai mas leu tambe, segun mi bo a bai ombudsman tambe bo tabata bezig e lei aki, toch? Bon, sí. Loke mi ke logra ta fortifiká e posishon dje pagadó di belasting. So na e momento aki bo tin ku bai na rudia na ontvanger bai pidi un fabor, anto ta Dios ta disidí riba bo destino. Mi ta odia esei. Dus, o mi ke krea posibilidat pa un hende por hasi un petishon pa por haña eksonerashon di su debenan, pa e por kanselá su debenan bieu di belasting, pero si ontvanger no kontest'é òf si ontvanger ninga su petishon, mi ke krea posibilidat ku e por bai den bezwaar, e por bai hasta korte, pero mi ta konsiente ku mayoria hende no ta bai korte, pero e kaminda di ombudsman ta esun di mas fásil, pasobra gewoon bo ta bat na port di ombudsman, entregá bo keo i laga ombudsman bes su investigashon wak e manera ku ontvanger ta kobra e sènnan, e e si e ta un manera korekto, ke ta basá riba lei. Ja, ja, ja. Anto, anto, si dado caso e tin un debe, por ehempel, un instancia, un zorginstelling tin un debe, con bo ta mira esaki? Con tin cu atende cu esaki? Wak, bo tin varios fundacionnan cu ta maneha cas di anciano. E fundacionnan ey ta haña subsidio di gobierno. Gobierno aña den aña afo ta keda corta den nan subsidio. Pero e fundashon ei tin personal. Nan tin ku paga e fin luna i basta riba lei bo tin ku retené loonbelast i prima di seguro soshal, esei ei bo tin ku manda e ontvanger. Pero e fundashon dor ku e no tin sufisiente fondo e ta fòrsa paga e trahadó, e ta fòrsa paga awa ku lus, pero e no tin sufisiente sèn pa tur luna Kumpli ku Belastingdienst. Dus e fundashonnan aki ta krea debe. Es mas, Rekenkamer a traha un rapòrt a konstatá ku e fundashonnan di gobièrnu ei debe Belastingdienst 30 mion florin. Awor ta kon ta bai solushoná esei? Bo tin dos manera. Gobièrnu por subi e supsidi, ya nan ta haña sèn pa bo paga nan debenan di belastingontvanger, ta un posibilidat. E di dos posibilidat ta, bo ta duna kwijtschelding, dus bo ta kanselá e debenan bieu ku e fundashonnan tene, pasobra ta kiko bo ke hasi? No por ta asina ku ontvanger ta bai na un kas di ansiano bai pone beslag riba kama, mesa ku stul den e kas di ansiano ei. No por ta asina ku bo ta bai, mi por na bo un otro ehèmpel, bo tin Sehos, nos hospital, e Stichting Sehos e den nan jaarrekening bo ta mira kuantu miyones nan debe na belasting. Nan mes ta pidi kwijtschelding pasobra nan no tin mota di pag'é. Sí, sí. Meskos, meskos schoolbestuurnan tambe. Schoolbestuurnan tambe, pasobra nan jaarrekening tambe ta openbaar, nan tin ku mand'é pa parlamento, pasobra si bo ta subsidie gobierno, bo mester ta transparente pa ku bo sifranan den e jaarrekeningnan di, por ehempel, RK Schoolbestuur, Bo ta mira ku aña den aña afó nan tin debe di belasting. Nan ta purba na paga mas tantu posibel, pero tòg ta keda un montante habrí ku nan no por paga. Anto esei tin ku bai over na yega na un solushon konhuntamente, anto kisas yega na kwijtschelding manera ku e lei ku bosan ke proponé aktualmente. Sí, pasobra loke bo ke evitá ta ku loke ta pasa awor aki nanan, ku e fundashonnan i nanan ta bai duna ménos kuido, pasobra kuido ta kosta sèn, pa nan tòg por bai paga debe bieu di belasting, pasobra deurwaar ta pone preshon riba nan pa nan paga. Dus ora ei bo ta ku nan ta keda sin paga hür òf nan ta ta duna ménos kuido pa asina sobra sèn pa por hiba ontvanger. Pues aki como a yega ni no tin bia den un fundacion ma yega tene anto un director ta bisa con gobierno ta subsidia anto gobierno ta exigi pa bo jaarrekening ta audita anto pa e haña un un accountant pa audita e jaarrekening e ta coste entre 20 pa 30 mil elu e ta coste anto ni cen pa paga e primanan secundario manera mester ta e no tin. Awor bo tin ku kue sèn pa bo paga un accountant eksterno pa auditá bo jaarrekening pa bo mand'é pa gobièrnu mes atrobe. Sí. Anto si bo no tin jaarrekening auditá bo o siguiente aña bo no ten subsidie. Dus nos tin un sírkulo visioso kaminda sèn ku e fundashon ta haña no ta yega pa e por kubri tur su gastunan. Anto bo a duna un ehèmpel, awor bo paga un akount, pasobra un akount no ta barata, dus bo tin ku paga e sumanan fabuloso, mes ku bo no tin sèn orina pa ni pa kumpra kuminda pa e ansianonan ku bo tin ku kuida. Anto, anto esei ta pasa tambe ta motibu ku diferente fundashon di gobièrnu no tin nan nan sifranan ouditá, pasobra nan no por paga e akounten ei, anto nan ta keda do tin instanshanan ku gobièrnu no por no por disidí ku bo sa kiko pasa nos ta stòp di duna supsidio pasobra bo ta bini bo den problemanan sosial muchu mas grandi, pero nos ta kana e ora ei nuebe, dies, dies aña ta bai sin ku nunka e instansha entregá su sifranan ouditá, anto e mesun mandatario, e mesun minister ku ku bo ta bisa ku mester bai atendé e kos aki, òf mester a atendé e kos aki, ta mustra dede bisa ku no, e direktor di tin ku bai. Òf ende tin ku bai kas pasobra e no ta kumpli. Sí, pasobra si basa riba lei, si bo no tin sifra dar ouditá VK ta mal maneho, dus bo tin motibu di peso pa bo kore ke direktor pa pone un otro amigu sina nan riba e stul ei ku ta bai ku un problema pasobra tòg e sèn ku e fundashon ta risibí no ta yega pa kobre tur e gastunan. Anto Bo sa loke mi ta tristu ta ku kaminda ku deurwaarder di Belastingdienst ta bin pone beslag na fundashonnan ku ta kuida hende, ku ta kuida mucha. E ta un kos inkreibel. Sí, esei ta bèrdat. No lubidá ku un aña pasá, segun mi, un trahadó, alabes un artista konosí, a saka su kara pone afó pa e instansha di kuida mucha ke ta traha na dje, paso gobièrnu a keda kòrta. Anto esaki, no, aña pasá no, 2019, gobièrnu a keda kòrta den den nan supsidio ku 5% òf òf 10% hou bo ta huda, anto den momento ei lo mester a bai kòrta den personal, anto e ta mira kon e kuido ku tin ku duna na e mucha ei lo no por tuma lugá e ora ei. Pa kolmo a bini ku e situashon di covid riba dje na 2020. Ke men ta manera e kos ku e kos e kos outomátikamente a bira pió, pero ta un struktura nos tin den keda sin sin por kumpli ku nos obligashonnan pasobra ku e supsidio no ta yega. E subsidio no ta yega, pero no, manera bo a menciona rato ei, nos si tin sèn pa huur un kantoor pa un minister ku ta bay sinta podisé dos luna riba e stoel einan, dus ku awor ku ta tapijt of ta tegel e ke ku ta bay kosta sèn, pero ta kosta ei si tin sèn, eh, pero no tin sèn pa manda pa e fundashonnan ku ta kuida nos hende grandinan i nos muchanan. E nan esei ta ber ku e prioridat ku gobièrnu ta pone. Anto esei mi ta bisa, nos no por hasi asina ku nos hendenan, pasobra ta hendenan vulnerabel, nan mester di yudansa, nan mester por yuda nan kurpa. Un mucha ku no tin kas ke tin ku bai un instansia pa nan kuid'el, e mucha ei mester un kuido, bon kuido n'e instansia ei. I mesun kos ku nos hende grandinan ku den kas di ansiano ku Tin bia te famia mes tin ku trese pasta di djente paso un tin nada den kas di ansiano. Si, si bèrdat. Nos por nos por konsiderá ku e maneho ku e minister aktual di finansas a hiba a hasi daño na e hende e ora ei, e maneho di bai ku e kos den beslag awor aki paso e hende ta bira e víktima prinsipal. Pasobra nos ta no por ta sintá den un kantor, ta sifras bo ta mira, pero ora ke deurwaarder yega afó ta ser ke hende lo yega, Javier. Wak, el a hasi hopi daño, e minister Gijsbertha, dor di su mal maneho, el a sòru pa kibra bab. Bab ta e instansia ku tin ku sòru pa bai hasi kòntròle, el a kòrta den nan supsidio, el a Kibra bab ku bab a pèrdè forsa. O dikon manera ta hasi esei? Pasobra bo tini forsanan den e pais aki ku ta kontra di un belastingdienst fuerte. Pasobra belastingdienst ta bai kontrolá kaminda tin e sèn. Pasobra esei loke bab ta hasi, bai kontrolá kaminda tin e sèn, e negoshinan grandi, e nan rikunan ei. Ta esnan ku ta finansiá kampaña polítiko. Dus, e finansiadó di kampañanan polítikonan ei a pone preshon riba minister di Finansa ku ta sinta riba e stul e awor aki nan, anto a kibra bab. Bab no tin e forsa pa bai hasi e kòntròlenan. Dus, ta p'esei sèn ta drenta den kai gobièrnu mas. Awor ta kiko ontvanger ta bèstia awor? Ta mas fásil bai kobra e penshonado pobrecito pasobra ya esei no por defendé su kurpa, dus nos ta e mat'ele, pero kaminda e sèn realmente ta, einan bo por bai pasobra nan ta protehá, nan tin bendishon djariba. E mi por konta bo di foi tempu mi ta traha na Belastingdienst, pasobra kòrda na nan nobo. So binti aña pasá mi ta traha na Belastingdienst i nan no a kambia. Ora ku Bob bai kontrolá serka sierto komersiante ku a finansiá kampaña polítiko, e komersiante ei ta yama minister di finansa, minister di finansa ta yama hefe di ontvanger, hefe di ontvanger ta bai serka e pober trahadó ku ta bezig ku e doshé bis'é, Minister a yama, wak ki bo por hasi? E ta rabiá! Anto na e trahadó, si e no komprondé e mensahe ei, kos malu ta pasa kuné. Si e ta sabí, e ta kohe e doshé, e ta schuif e ward'é den su lachi ei, pasobra tin hopi otro trabou kaba. Lo nos ta hasi otro trabounan, hè? Pero esun doshé ei ta bin muri den e lachi ei. Ma si e no komprondé e mensahe ei, e trahadó ei su dianan ta kontá. Asina e sistema ta funciona na Kòrsou, ku tin sierto hendenan, sierto kompanianan ku bo no por touch nan pasobra nan tin un bendishon djariba. Dus ora e ontvanger ta bai tras di tur sobra hende pobrecito ku ya manera pensionado he pasobra e tin hende pa yama p'e, dus ora nan hendenan ei ta bai pluma. Asta nos sistema ta funshoná na Kòrsou. Bo ta bo ta bo ta spantá mi kinanan ora bo bisa kos ei. Anto mi ta bisa ambo bo tin bo ta un dje pokonan ku tin e kurashi di bis'el. Paso ami a tende hopi di esaki pero awor ke mi tende for di boka di un hende ku tabata ta den belasting anto splika kon e kos ta funshoná mi ta puntra mi mes unda nos ta bayendo anto kiko nos tin ku hasi pa para e tipo di aktonan. Wak, bo sa no, den Belastingdienst tin ambtenarnan kapasitá ku ta dispuesto na para e tipo di abusonan aki, pero nan tin ku haña sosten di nan minister. E n'e problema ta kuminsá. Hopi minister no ta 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 bisa tin miedu di tuma medida of nan ta inkapas of mi no sa ki falta nan e ne kos ta kuminsá. Bo mester tin un minister di finansa kapabel sintá riba e stul e ku ta dispuesto tuma desishon i ta para pa loke e desishonnan ke el a tuma. Pasobra Belastingdienst mi sa e dennan tin hendenan ku ta kapasitá un ke hasi diferensia i ku nan si sa unda tin ku be saka sèn pa yanda den kai gobièrnu. Es mas mi por bisa bo, Eigenlijk ku no mester fia sèn na Hulanda pasobra e sèn ta na Kòrsou. Tin e komersiante, hende rikunan ku no ta paga e belasting manera nan mester pag'el, pero dor ku bo no por Toch nan e sèn no ta tene kai gobièrnu. Un otro problema ku tin ta tambe ku den nos leinan tin diferente burakunan ku ta pone ku e nan por hasi misbruik. Mester sera e burakunan ei. Pasobra ken ta hasi misbruik? Sierto komersiante ku tin negoshi grandinan ku ta ku tur nan konsultannan ku nan adviseurnan ta hasi mal uso dje sistema. Dus Tin diferente kos ku bo por hasi pa trese sèn den kai gobièrnu. Kòrda ku no ta tur komersiant di mala fe, pasobra tin ku ta bon kumplidó, bon pagadó, pero bo tin alguno ku ta ègt hasi di mas, anto ku mester bai tuma medida pa esei. Pero bo mester tini wesu di lomba, bo mester tin e kurashi pa bo por hasi esei. Anto esei ta falta den e pais aki. Den e pais aki, ñe ta ñe miedu. Ora un hende a bini un charla di mi, e di ku mi si, pero bai poko poko, nan ta mata bo manera wils. Mi di kuné, bo sa, no, ami tin miedu di muri. Si bo si nan mata mi, no ta problema. Mi ta preferá biba dos dia komo leon i no shen dia komo karné. Esei ta diferencia. Ami tin miedu. Bo wou mi pasado, ami tende ku miedu. Mi miedu nuebe. So mi no por hasi mi nada. Anto mi tin e libertad, si ta mi bon, ku ora mi mi ta mi ta den politik, ora mi sali, mi no mester solisita niun kaminda pasobra mi tin mester. Anto ta un libertad eigenlijk, so hopi politico nan nan sa cu nan carera ta cortico, so bon ta keda bida largo como politico, anto despues nan bida politico di ki nan te biba. Anto es ta hasi bo, ku ta bisa, kwetsbaar, vulnerabel pa influenshanan paso ya bo tin ku keda bon ke esei, bon ke esaya, paso bon sa ki por pasa. Anto e kosnan ei ta, nos mester purba na na kibra e sirkulo visioso ei. Interesante Peter Kiento, mi ta mira komentarionan ta bisa por ehempel kosnan di 20 aña kaba ta pasa den den e sistema di di impuesto aki belastingdienst aki nan anto mi ta pone mes ok nos lo haña um por fin un hende pa para esaki lesa ese comentario aki nos amigo Lie Capriles Fritz Javier Ivane ta un tinjan sin miedo. Pero basado, basado loke ta yama nos cultura e ta yen miedo. Pero si bo wak pon, kinan posible? Ta e miedu ta paralisá bo di hasi algu. Nos tin miedu di habri nos boka, bisa nos doño di trabou ku nos no ta eens ku algu. Ami di bisa nan semper di un manera korekto, habri bo boka i mustra riba tur bo derechinan ku bo tini. Un minister tambe mester tin daadkracht, e palabra na hulandes. E mester tin e forsa pa e por habri su boka i tuma e desishonnan ku ta nesesario, ku ta bon pa pais. Anto mi ta sigurá bo ku e minister e ta ben e sosten dje ámtenar, pasobra tin ámtenarnan ku ta fadá. Anto mi sa una ontvanger, mi sa di hende ku trae denan, ku ta fadá ku nan ta bai pone beslag na kas un hende pober, anto esnan ku tin yen moda bon por mishi ku nan. Bo ta pone beslag riba un truck ku shon ta la grijs, mientras ku riba e BMW bo no pone beslag. E por ta frustra e trahadónan di Belastingdienst. Pasobra bo ta subi ba lomba dje pober ku por defendé su kurpa, ma e otro si bo tin bo tin bai ku hanskun di felpa, pasobra bo mester ta ken ta ken, tin relashon ku ken, ta famia di ken, amigu di ken, bo no por toch'e. Anto si e ámtenar purba ta toch'e mes, su karera komo ámtenar ta kore peliger. Awor, mi ta hañando informashon aki nan, anto mi ke mi ke pa nos hunga open card ku nos oudiensia. Nan ta bisa mi pero MFK tambe tabata tin minister di finansa den pasado, pero nan ta menshoná mi te asta nòmber di un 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 señora JI ku den pasado ora ku el a bai sali asina aki komo un bon ámtenar strong riba e asuntunan robes ta tuma lugá, el a kosté su pan. Señora JI ta ta bo ke men hefe di inspectie ta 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 Shamila Isenia te sei bo ke men? Si te mes e e bo ta bo ta bo ta pió ku mi ong. Ami no miedo pero pero mi no sa ke la cosa su pan pasobra señora ta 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 traha na belastingdienst di dia djawe. Okay. Dus e no cosa su pan. Mi no ta altura di loke bo ta menciona ei di señora Isenia. No, mi ta na altura. No, no, di con na bule fe belasting, pero ok, ora di por ta. Esa por esa un otro YI tambe tin, lo tin mas. No, no, te nombre mes. No, te nombre mes, te nombre mes. Sí. Te nombre mes ta. No, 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 ese ta sinta na su stoel de dia djawe ta su trabou. Pero tu hende ku ku ta hasi su esfuerso, pero mi ta kere ku es bo no ta bai pa ken ta sinta riba e stoel, ta bai ku. I no mi keda bai ke pregunta i Cuba, pasobra hopi bia nos ta lenke na kabes di e hende, pasobra manera bo sali awor ki bisa belastingdienst, nan ta pensa kaba ata si e minister ki bira minister di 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 finansas ta nifiká ku tin kabes ta bai kai den top di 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 belastingdienst. Segun mi loke bo ta presentando awor aki ta maneho, un maneho ku mester introdusí un lei pa cambia maneho y bo no ta besi ta focus riba cabes, toch? Wak, loke bo tin, loke un minister di finansa mester haci ta inverti den belastingdienst. E ta cuminsa, e trahador di belastingdienst ta worde mal paga. Awor bo ta kita 20 por ciento di nan, di nan salaris. No, trahador di belastingdienst mester tin un status special pasobra nan ta trece seni cay gobierno, dus paga nan bon. Mi ta wak e struktura di Stichting pap. E trahadó di Stichting pap ta wòrdu mihó pagá kompará ku e ámtenarnan di Inspectie ku Ontvanger. Dus kuminsá paga e trahadónan bon. De, de unu. Dos, invertí den infrastruktura. Sòru pa nan tin e sistemanan outomatisá ku ta funshoná pa nan por hasi nan trabou na drechi. Un ta importa ta ken ta sinta riba e stoel ei, pero si bo no inverti den hende, si bo no inverti den infrastruktura, e ta keda un organisashon mankaron. Dus ami ta yag riba hende pasobra mi konosé mi eks koleganan, anto mi sa ku nan tin nan kualifiká, anto tin nan ta bon frustrá dor e sirkunstansia ku ami ku traha tur dia den dje. Awor aki ni sikiera nan no tin ni sikiera un edifisio ku nan por sinta huntu i hasi nan trabou. Kon si ta bai awor aki? Te ainda bo no tene niun plan konkreto pa solushoná e problema. Kon kon nan ta trahando awor aki? Fo'i kas? No, nan ta partí un aki un aya. Esta tristu, no? Ta nifiká ku sistema digital mester ta traha bon e ora. En ta kana bon, en ta kana bon. Kana bon. Ok, ban, ban den, ban den e parti final aki mi ke bai bèk Mi nos a kuminsá pasobra mi a sinti tòg hopi hende adentro mas despues di nan shona mi ke pidi boso kòrda share e programa kòrda laga mas hende mira kontenido aki nan ta manda mi un app nan ta bisa mi ku en bèrdat e señora no a bai kas pasobra e gobièrnu a kai nèt den e weekend ei si no lo a kosta su kabes e tempu ei situashon ku tabata tin ei pero mi ke mi ke bai un ratu bèk pasobra nos a kuminsá primordialmente riba e hòmber chikitu ku bo ta pidi pa tende sostené nos Tanto mi ta yamando kende homber chikito e pensionado, paso nos ke bay cambia, MFK ke bay cambia e sistema cu ta funciona aki y crea un kwijtschelding pa esunnan cu tin debe na belasting cu por yega na remarke pa kwijtschelding. Bo por ripiti esaki por ta pa esunnan cu drenta mas laat? Sí, dus loke nos ke ta ku un hende ku no tin moda di paga su debe di belasting, e no tin moda pasobra ta un penshun e bes di ochoshen florin e ta haña, òf ta minimum loon e ta gana, ta hendenan ku no tin moda pa paga e debenan di belasting, e hendenan ei pa nan por haña eksonerashon, dus ku ta kanselá e debe, ontvanger ta stòp di kobra e hende e sèn ei. Esei ta loke nos ta proponé, no solamente pa partikulier, pero tambe pa e negoshinan ku tin debe di belasting ku nan no por paga i tambe e fundashonnan ku di gobièrnu ku tin debenan bieu ku ta atrasá. Ok, ok, ban spera ku e e informashon aki ta yega, esaki esnan ku tin ku yega. Mi ta masha interesá mes pa wak otro siman ku Dios kier próksimo lei ku bosan ta bay presentá i mi ta spera ku nos lo bolbe topa otro pa ta den un pa dos siman ei di e plataforma aki pa nos por sigui kòmbersá i deliberá riba diferente tópikonan interesante. Mi ta nota ku bo ta dominá bo materia tremendo. Anto mi ta spera ku e pueblo aki sa di skohe bon pa nos haña hende ku konosementu di un materia riba un stul sintá. Pasobra mi a sinti falta di esei. Mi ke kue ehèmpel un ratu riba nos minister di VVRP, ku tur rèspèt pa e persona, mi stim'é masha hopi mes komo hende, pero fo'i ora el a sinta, mi a bisa ku nos no mester hende pa kore stage. E pais ta den un momento awor aki ku nos nos tur ta mira e resultadonan. Nos a konosé hopi koredor di stasio den e gobernashon aki, anto pa kolmo nos haña nos ku koredor di stasio diktatorial, ku mester ta mas pió ainda den den sierto ministerio. Anto einan mi ta referí por ehèmpel na Ministerio di Enseñansa, ku nos haña un minister primeramente ku nos tur sa ku el a bini pa saka su slanan ku e e a risibí na 2010. Nos a mira e resultado awor aki den enseñansa. Pa kolmo despues nos a duna Meneer Jogenaat e kartera pa asumí ta dies luna ku no tabata konosé nada, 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 nada dje ministerio. Anto awor aki nos a bin ku otro bankero bolbe pone riba un stul di minister di enseñansa, anto pa e e ta e tegel ta mas importante ku e tapijt den su kantor. Te mi mi ta spera di kurason ku un hòmber manera abo ku konosementu dje materia lo yega riba e stul ei despues di diesnuebe di mart próksimo, señor Silvania. Bon, ku ku sosten di pueblo di Kòrsou esei lo por ta posibel, pero laga nos no antisipá riba loke por sosodé. Loke mi ta pidi einan ta pa vota pa MFK pa asina nos por oportunidat pa hasi un diferensia. Sí. Sí. Ok, no a keda mi nada mas di yama bo danki, anto nos a topa muy pronto otrobe. Ok, danki pa entrevista. Pasa un bon tardi. Chao, chao. Uh, esaki tabata Javier Silvania ku nos a conversá kuné. Shonan, um, nos ta pendiente pa mas uh, programa aki ratu. Un bes aki nuebe or, esta aki un ora nos ta bai tin uh, Russell Marta pa nos kontinuá e konversashon di siman pasá. Ya di si su internet ta stabilisá. Anto despues 10 or di nochi lo bai tin The Shining Light huntu ku awe lo bai tin Raichel Sint Jacoba. Nos tur konosé komo lider polítiko, pero awe ta bin papia komo e hende Raichel. E programa lo no bai riba polítika, pero lo bai papia riba e hende ku nos tur a mira ku di repente a sali un kabayero hóben yòn un kaminda a proponé su mes komo un lider di e pais i nos ta bai kòmbersá ku Giovanni Rowlands ku Shermin lo papia kuné aki ratu den The Shining Light. Pero promé ku bo bai mi ke pidi bo pa bo subi nos Instagram un bes aki. Mi ke pidi bo bo subi nos Instagram pasobra riba nos Instagram den nos Instagram TV E den bo ta bay haña e noticia di corona weer. Nes momentonan aki mi ta piando cu bo, e ta bezig ta load. Dos boletin di corona weer cu Exada Valley ta pone tur dia pa nos. Uno na Papiamentu, esey ta focus riba Corsou, y uno na Hulandes cu ta focus riba e situacion aki na Hulanda. Ke mende subi nos Instagram, dale un follow, Anto bo mes a wak e boletin di corona aki pa bo keda bon informa di con e cifranan ta desaroya durante ultimo 24 ora. Shonan tur, danki cu boso a sigui cu nos y te mas aki rato. Chau chau.